El puñetazo resonó en el salón como un trueno en la Rambla. Y sentí el sabor metálico de la sangre en mi labio partido antes de que el mundo se tiñera de rojo. «¡Ladrón de mierda! ¡Te voy a destrozar!», gritó José Luis. Su rostro contorsionado por una rabia que no le conocía, mientras sus nudillos aún vibraban contra mi mejilla. En ese instante, con el eco de los clientes huyendo del restaurante y el olor a paella quemada impregnando el aire, supe que nuestro secreto, nuestro amor, acababa de estallar en pedazos irreparables. Como una ola rompiendo contra las rocas de la Barceloneta. Me llamo Miguel Ángel. Y en Barcelona, la ciudad que me vio nacer y que me ha masticado el alma como un toro enfurecido en la plaza de toros. Todo empezó con un beso robado bajo la lluvia de la Diagonal. Tenía 32 años entonces. Y llevaba 6 meses fingiendo ser solo un camarero en El Olivo Dorado. Ese restaurante familiar en el barrio gótico donde las sombras de las catedrales se alargan como dedos acusadores al atardecer. No era un trabajo cualquiera, era mi disfraz perfecto. Heredé el negocio de mi abuelo. Un viejo catalán terco que construyó el imperio con sudor y aceitunas de las huertas de Tarragona. Pero yo, hijo de un mundo que aún escupe veneno a los como yo, decidí esconderme. ¿Por qué? Porque en esta España de fachadas relucientes y pasados enterrados, ser gay y dueño de todo significaba invitar al caos. Mejor ser invisible. Servir platos de fideuá con una sonrisa humilde. Y soñar con un amor que no me obligara a elegir entre mi corazón y mi herencia. José Luis entró en mi vida como un vendaval del Mistral. Con su uniforme impecable de gerente y esa mirada verde que cortaba como el filo de una navaja mora. Tenía 28 años. Porte de torero y un acento andaluz que arrastraba las r's como si estuviera seduciendo al mismísimo viento. Lo contraté yo mismo. En una entrevista donde sus manos temblaban al firmar el contrato. Y yo fingí no notar cómo sus ojos se demoraban en mi nuca. Señor Miguel. Haré lo que sea por este puesto. Me dijo. Y en su voz había un hambre que iba más allá del sueldo. Al principio. Fuimos profesionales, él organizando las reservas con precisión militar. Yo sirviendo mesas en las noches de verano cuando el calor hacía que las paredes de piedra medieval sudaran. Pero Barcelona es una amante celosa, sus calles empedradas te empujan a los secretos. Y una noche, después de cerrar, con el aroma a vino Priorat flotando en el aire, nuestras manos se rozaron tras la barra. «Perdón», murmuró él. Pero no se apartó. Yo tampoco. Y así nació lo nuestro, besos furtivos en el callejón trasero, donde los gatos maullaban como testigos mudos, noches en mi ático en el Eixample, donde el gaudí de los balcones nos envolvía como un abrazo prohibido. Nuestro amor era un fuego lento, de esos que queman sin avisar. José Luis me contaba historias de su infancia en Sevilla. De un padre herrero que lo golpeaba por ser blando. De una madre que rezaba rosarios por su alma perdida. Aquí en Barcelona. Contigo. Soy libre. Miguel. Me susurraba mientras trazaba mapas invisibles en mi pecho con sus dedos. Yo le ocultaba mi verdad, que no era un simple camarero, sino el dueño que firmaba los cheques desde las sombras. ¿Por qué no se lo dije? Miedo. Puro y crudo como el mar en tormenta. Temía que me viera como un mentiroso. Que nuestro lazo se convirtiera en una transacción de poder. En cambio, le dejaba creer que éramos iguales, dos hombres luchando contra un mundo que nos quería de rodillas.
Paseábamos por el Park Güell al amanecer, cuando las mosaicas de Gaudí brillaban como promesas rotas. Y compartíamos cigarrillos mirando la ciudad despertar. Algún día, Miguel, tendremos nuestro propio lugar. Lejos de todo esto, decía él. Y yo asentía, con el corazón apretado como un puño. Pero los secretos en Barcelona no duran, la ciudad chismorrea a través de sus fuentes y sus bares de tapas. Una tarde de octubre, con el aroma a castañas asadas invadiendo las calles. Todo se torció. Estaba en la cocina, limpiando ollas, cuando oí el alboroto en el salón. Un cliente habitual. Un tipo corpulento de traje barato llamado Ramón. Un homófobo notorio que frecuentaba el local por las vistas al portal de L. Ángel. Había perdido su reloj de oro. Alguien lo ha robado. ¿Y sé quién? Bramó, señalándome con un dedo acusador. Yo. Con mi delantal manchado y mi pelo revuelto. Era el blanco perfecto, el maricón que servía con una sonrisa demasiado amable. José Luis, que acababa de entrar desde su oficina. Palideció al oírlo. Miguel. ¿Dónde estabas hace media hora? Me preguntó. Su voz temblando no de duda, sino de pánico. Intenté explicarme, había estado en el almacén. ¿Solo? Pero Ramón ya había llamado a la policía. Y el salón se llenó de miradas que me desollaban vivo. Cuando los mozos de escuadra llegaron, con sus uniformes azules como el cielo implacable, José Luis tomó el mando. Lo registraremos ahora mismo, ordenó. Y en sus ojos vi algo que me heló la sangre, no era protección. Era traición disfrazada de deber. Me arrastraron al baño del personal. Un cubículo húmedo que olía a lejía y desesperación. Y allí, bajo la luz fluorescente que parpadeaba como un veredicto, José Luis me cacheó él mismo. Sus manos, que horas antes me habían acariciado con ternura, ahora hurgaban en mis bolsillos con frialdad clínica. José. Por favor. Susurré. Pero él apartó la mirada. Encontraron el reloj en el fondo de mi chaqueta, envuelto en un trapo sucio. ¿Cómo? No lo sé hasta hoy, quizás Ramón lo plantó. O quizás fue un error cruel del destino. Pero en ese momento, con el metal frío contra mi piel, el mundo se derrumbó. El puñetazo vino después, cuando la policía se fue con una advertencia, primera vez. Pero no la última. Marica, y el salón quedó en silencio sepulcral. José Luis, rojo de ira, me acorraló contra la pared. Eres un puto ladrón. Me has humillado delante de todos. ¿Por eso me follabas? ¿Por robarme el negocio? Sus palabras fueron dagas, cada una hundiéndose más profundo que la anterior. Yo, aturdido, con la sangre goteando en el azulejo catalán, solo pude balbucear, no soy. José. Escúchame. Pero él no escuchó. Me echó a patadas. Mis pertenencias volando por el aire como hojas en un vendaval. Y la puerta se cerró con un portazo que resonó en mi alma. Esa noche, solo en mi ático, con la vista a la Sagrada Familia burlándose de mí desde la distancia, lloré como un niño. No por el reloj. No por la policía. Por él.
Por el amor que había construido en mentiras. Y que ahora yacía destrozado en el suelo del barrio gótico. Los días siguientes fueron un purgatorio de niebla y absenta en los bares de Gracia, donde los hipsters con tatuajes de rosas y cruces fingían no verme derrumbarme en la barra. Barcelona. Mi amada traidora. Me escupía en la cara, cada esquina recordaba un beso. Cada fuente un juramento roto. Me escondí en el ático, ignorando las llamadas de mi hermana en Madrid, Miguel. ¿Qué demonios pasa? El restaurante está en caos. Y me perdí en recuerdos que dolían como vidrios rotos. José Luis. Su risa ronca al amanecer. Cuando bailábamos flamenco improvisado en la cocina con cucharas como castañuelas. Susurraba "te quiero" en la penumbra del Poble Sec, donde las luces de neón pintaban nuestros cuerpos de rojo y azul. ¿Cómo había llegado a esto? Un malentendido. Un reloj maldito. Y el hombre que amaba me había convertido en el villano de su propia historia. Decidí no revelarme aún. El orgullo catalán. Ese veneno dulce que mi abuelo me legó junto con las escrituras del olivo dorado. Me mantenía en las sombras. En cambio, observé desde lejos. Contraté a un detective discreto. Un tipo flaco de bigote encerado que olía a tabaco negro. Para que vigilara el restaurante. Señor Ángel. Me dijo en un café de la Plaza Real. Su gerente está destrozado. Bebe solo. Discute con proveedores. Y anoche lo vi llorando en el callejón. Mi corazón se retorció como una aceituna prensada. Quería correr hacia él. Confesar todo, soy el dueño. Te mentí por miedo. Pero te amo más que a esta ciudad entera. Pero el miedo es un amo cruel. Y el mío me susurraba que José Luis, herido en su hombría machista heredada de Andalucía, me rechazaría aún más. Un marica rico que me usó. Pensaría. Así que esperé. Rumiando en la soledad. Mientras la depresión me devoraba como la humedad las paredes antiguas. Una semana después. El destino, o quizás la karma catalana, intervino con saña. Recibí un email anónimo, fotos granuladas de José Luis en un bar gay del Raval. Besando a un desconocido moreno con piercing en la ceja. El titular, tu gerente consuela su rabia en otros brazos. ¿Sigues creyendo en cuentos de hadas? El mundo se me vino encima. Reacción al dolor. ¿O traición deliberada? Corrí al Olivo Dorado esa misma noche. La lluvia azotando las ramblas como lágrimas divinas. El local estaba medio vacío. El ambiente cargado de humo y sospechas. José Luis estaba tras la barra, sirviendo vermut con manos temblorosas. Su camisa arrugada como su alma. Nuestras miradas se cruzaron. Y por un segundo vi el abismo, dolor en sus ojos verdes. Culpa en los míos. Miguel. Murmuró, dejando caer un vaso que se hizo añicos como nuestro pasado. ¿Ver? No quiero verte. Pero no me fui. Lo arrinconé en la oficina. Ese cuartucho polvoriento con facturas amontonadas y un crucifijo torcido en la pared. Dime la verdad. José. ¿Me besas a mí por la mañana y por la noche follas con extraños para vengarte? Él se irguió. Su pecho subiendo y bajando como un fuelle. Tú eres el mentiroso. Me engañaste. Me hiciste creer que éramos algo.
Y luego robas como un vulgar ratero. ¿Qué esperabas? ¿Que te esperara con los brazos abiertos? Sus palabras eran veneno. Pero en su voz había grietas, un sollozo ahogado. Un te echo de menos no dicho. Lo empujé contra la mesa. Nuestras caras a centímetros. El aliento mezclado con olor a anís y rabia. No robé nada. Joder. Ese reloj. Alguien lo puso ahí. ¿Y tú? En lugar de creerme, me pegaste como si fuera basura. Lágrimas rodaron por su mejilla. Y por un instante pensé en besarlo. En borrar el odio con mis labios. Pero el orgullo ganó. Salí dando un portazo. Dejando atrás el eco de su Miguel. Espera. Aquella confrontación me rompió del todo. Pasé noches en vela. Caminando por la Barceloneta hasta que el amanecer teñía el mar de oro. Recordaba nuestra primera vez, en mi ático. Con el rumor de las olas lejanas y el vinilo de camarón de la isla girando en el tocadiscos. Eres mi sol. Miguel. Me había dicho. Y yo creí en él como en la Virgen de Montserrat. Ahora. Todo era cenizas. Decidí actuar, llamé a mi abogado. Un viejo amigo de la familia con oficina en el Ensanche. Y le ordené preparar los papeles para despedir a José Luis. Pero señor. Protestó. Ese chico es el alma del lugar. Sin él. El negocio se hunde. Hazlo. Respondí. Con el corazón hecho trizas. Era mi venganza. Mi forma de gritar, dueño soy yo. Pero mientras firmaba, un nudo en la garganta me recordaba que el verdadero robo era el de mi propia felicidad. El despido llegó como un rayo en cielo claro. José Luis lo recibió en una carta certificada. Mientras servía mesas esa mañana de noviembre. Con el viento del gregal azotando las persianas. Lo vi todo desde un café enfrente, su rostro descomponiéndose al leer. Las manos temblando. Y luego. Un grito ahogado que cruzó la calle como un lamento flamenco. Corrió al callejón. Donde vomitó su desayuno contra la pared grafiteada con consignas independentistas. Yo. Cobarde eterno. No me moví. Pero esa noche. Un golpe en mi puerta me encontró de bruces en el suelo. Botella en mano. Era él. Mojado por la lluvia. Ojos rojos como tomates de la huerta. Miguel. ¿Por qué? ¿Despedirme? ¿Después de todo? Lo dejé entrar. Y en el umbral. Se derrumbó en mis brazos. Lo siento. Sollozó. Te creí culpable. Pero. Te necesito. No puedo sin ti. Nuestros cuerpos se unieron en un abrazo desesperado. Labios chocando con furia y ternura. Hicimos el amor en el suelo. Crudo y salvaje. Como si pudiéramos follar el dolor fuera de nosotros. Pero al amanecer. Con su cabeza en mi pecho. Supe que el secreto aún pendía como una espada de Damocles. ¿Cuándo decírselo? ¿O dejar que el silencio nos matara lentamente? El reencuentro fue un bálsamo efímero. Como el sol de invierno que calienta pero no quita el frío. José Luis se mudó a mi ático esa misma semana. Con una maleta raída y el orgullo hecho jirones. Volveré al trabajo si me lo pides. Murmuró una mañana.
mientras preparaba café en mi cocina modernista, con vistas a las torres de Gaudí que se erguían como guardianes mudos. Yo, aún herido, negué con la cabeza. No. Necesitas tiempo. Y yo. Tengo que arreglar esto. Mentí de nuevo. Porque revelarme significaba admitir que lo había manipulado. Que nuestro romance era una farsa construida en mi cobardía. En cambio, le di noches de pasión, cenas improvisadas con jamón ibérico y cava en la terraza, donde las luces de la ciudad parpadeaban como estrellas caídas, paseos robados por el Born. Mano en la mano bajo la luna, fingiendo que el mundo no nos juzgaba. Eres mi ancla, Miguel, decía él. Y yo sonreía, con el peso de la verdad aplastándome el pecho. Pero Barcelona no perdona las deudas pendientes. El restaurante languidecía, reseñas en TripAdvisor hablaban de servicio frío. Platos sin alma. Y los proveedores amenazaban con cortar el suministro de azafrán. José Luis, ocioso en mi ático, se volvía loco de impaciencia. Déjame volver. Por favor. Sin ti. Ese lugar es un cadáver. Discutíamos al anochecer, con el mar rugiendo a lo lejos como un amante celoso. No entiendes. Ese sitio me traicionó. ¿Cómo tú me traicionaste? Explotaba él. Y yo callaba, mordiéndome la lengua para no confesar. Una noche, harto de mi silencio, rebuscó en mis cajones mientras yo dormía. Encontró las escrituras, propiedad de Miguel Ángel Rivas, heredero de El Olivo Dorado. El amanecer me halló con su mirada clavada en mí desde la puerta del dormitorio. Papeles en mano. Rostro pálido como la estatua de Colón en el puerto. ¿Dueño? ¿Todo este tiempo has sido el puto dueño y me dejaste creer que eras un don nadie como yo? Su voz era un trueno bajo, cargado de incredulidad y furia. Me incorporé, desnudo y vulnerable, el sol filtrándose por las persianas como un juez imparcial. José, escúchame. Lo hice por nosotros. Por no manchar lo nuestro con dinero y poder. Pero el río. Una risa amarga que cortaba como vidrios. Por nosotros. Me humillaste. Miguel. Me hiciste el gerente de un mentiroso. ¿Y el robo? ¿También fue una mentira para probarme? Negué. Explicando el detective. Las sospechas de Ramón, ese cabrón homófobo que ahora confesaba en privado haber plantado el reloj por darle una lección al marica. Pero José no escuchaba. Eres un manipulador. Me usaste para sentirte grande. Para follarte al pobre andaluz que nada sabe. Sus palabras me azotaron. Y en un arrebato, le grité, te amo. Joder. Por eso mentí. Porque en esta España de machos y cruces, un gay rico es un blanco fácil. La pelea escaló como una tormenta en el Mediterráneo. Él recogió su maleta, maldiciéndome en andaluz puro, que te jodan. Catalán de mierda. Creí en ti. Y mira, un rey disfrazado de mendigo. Lo retuve por el brazo. Lágrimas en los ojos. ¿Qué? Hablemos. Podemos arreglarlo. Pero él se zafó. ¿Y en la puerta? Soltó la bomba, hay algo más.
Ese beso en el Raval. No fue venganza. Fue pánico. Porque te amaba tanto que me aterrorizaba perderte. Y no supe cómo decírtelo. El mundo se detuvo. ¿Otro secreto? Yo. El gran impostor. ¿Superado por su propia vulnerabilidad? Corrí tras él por las escaleras. Pero el ascensor se cerró como una tumba, llevándoselo al abismo de la calle. Esa revelación me destrozó. Pasé días en cama, ignorando el teléfono que vibraba con mensajes de mi hermana. José Luis ha desaparecido. Dicen que se fue a Sevilla. El pánico me invadió como la tramontana. ¿Y si se suicidaba? ¿Como tantos chicos rotos en esta tierra de pasiones extremas? Contraté al detective de nuevo. Y las noticias fueron peores. José estaba en un bar de mala muerte en Triana, bebiendo hasta el olvido, rodeado de tipos que olían a rencor y testosterona. Una noche recibí una llamada. Señor Rivas. Su ex intentó algo. Lo salvamos. Pero está en el hospital. Sobredosis de pastillas. El corazón me falló. Volé a Sevilla en el primer AVE. El paisaje andaluz desfilando como un borrón de olivos y culpa. Lo encontré en una habitación blanca del Hospital Virgen del Rocío. Pálido y tubos en los brazos. Su madre rezando a los pies de la cama con un rosario que tintineaba como cadenas. Tú. Siseó ella al verme. Tú eres el demonio que lo ha llevado a esto. José abrió los ojos, vidriosos, y murmuró: Miguel. ¿Por qué has venido? Me arrodillé junto a él, tomando su mano fría. Porque sin ti no soy nada. Lo siento. Todo. Lágrimas rodaron por su rostro. Yo también mentí. Ese beso fue un error. Pero el despido me mató. Creí que no valía nada sin el trabajo. Sin ti. Hablamos horas. En susurros. Mientras la madre nos fulminaba con la mirada. Revelé todo: la herencia. El miedo a ser visto como el marica con plata. La soledad de ser dueño en un mundo que odia lo diferente. Él confesó su pánico: hijo de un padre que lo desheredó por gay. Gerente por necesidad. No por ambición. Te vi como mi salvación. Y te convertí en mi cárcel. Salimos del hospital abrazados. Contra el viento del Guadalquivir que olía a azahar y redención. Pero el camino de vuelta a Barcelona fue un calvario de llamadas. Ramón, el ladrón del reloj, había sido arrestado por extorsión. Había intentado chantajear a otros clientes gays. José, fortalecido por el roce con la muerte, exigió justicia. Vamos a por él, dijo. Y juntos, en mi ático, planeamos el contraataque. Pero el verdadero clímax vino una noche de diciembre, con nevada imposible en la ciudad condal. José, de pie en la terraza, mirando la Sagrada Familia nevada, se volvió hacia mí: Miguel. Si me quieres, renuncia a todo. Vende el restaurante. Empecemos de cero. Sin mentiras. Su ultimátum me heló: perder mi herencia por amor. ¿O perderlo a él? El dilema me desgarró. Como Cristo en la cruz de las tradiciones españolas. La nieve en Barcelona es un milagro traicionero.
blanca y pura como las mentiras que nos habíamos contado. Esa noche, con el mundo envuelto en un silencio algodonoso, José Luis me miró desde la barandilla de la terraza, su aliento formando nubecillas en el aire gélido. «Elige, Miguel». El olivo dorado oyó. «No puedo amar a un fantasma». Sus palabras eran un cuchillo, afilado por el dolor de Sevilla, por las pastillas que casi lo llevan al olvido eterno. Yo, temblando no solo por el frío, sentí el peso de generaciones, mi abuelo sudando en las cocinas de posguerra, mi padre firmando hipotecas bajo Franco. Y yo, el último eslabón, aferrado a un legado que ahora me asfixiaba. ¿Y si no elijo ninguno?, susurré. Pero él negó con la cabeza. Ojos verdes endurecidos como el jade. Entonces, adiós. Me encerré en el dormitorio, la Sagrada Familia vigilándome desde la ventana como un basilisco de piedra. Horas después, con el alba tiñendo la nieve de rosa, tomé la decisión más dura de mi vida: vendí el restaurante. No a un corporativo sin alma, sino a una cooperativa de jóvenes chefs catalanes y andaluces, con una cláusula que aseguraba que José Luis fuera gerente honorario si quería. «Es tuyo ahora», le dije por teléfono, mi voz quebrada. «Pero yo soy libre». Él llegó corriendo, cubierto de nieve, y nos fundimos en un abrazo que sabía a sal y esperanza. «Idiot», murmuró contra mi cuello. «Podrías haberlo guardado». «No», respondí. «Tú vales más que ladrillos y aceitunas». El escándalo estalló como pólvora en las Ramblas. Ramón, el falso acusador, fue juzgado en el Palacio de Justicia, su homofobia expuesta al sol como un trapo sucio. Testimonios de otros clientes gays salieron a la luz, chantajes, amenazas. Y el caso se convirtió en portada de La Vanguardia, el robo que desenmascaró el odio en el gótico. José y yo dimos una rueda de prensa discreta, de la mano, declarando: el amor verdadero no roba, libera. La ciudad, siempre dramática, nos aplaudió, besos en las portadas. Debates en tertulias de TV3 sobre derechos LGBT en la Cataluña moderna. Pero el verdadero drama fue interno. Mi familia me repudió al principio: vender la herencia por un andaluz. Y la madre de José, con su rosario, tardó meses en visitarnos. Sin embargo, Barcelona, con su espíritu indómito, nos acogió de nuevo. Empezamos de cero en un pequeño piso en el Poblenou, cerca del mar, donde el silbido de los trenes nos arrullaba por las noches. José abrió un food truck de tapas fusión andaluz-catalán, con fideuà picante y gazpacho de tomates de la huerta. Y yo escribí un blog sobre identidades ocultas, que se volvió viral entre la comunidad gay española. Nuestras mañanas eran de café y croissants en la playa. Tardes de sexo lento en sábanas revueltas. Noches de flamenco en garitos del Raval donde bailábamos hasta el amanecer. «Te amo, Miguel Ángel», me decía él, trazando constelaciones en mi espalda. «Y yo a ti, José Luis», respondía, sabiendo que el amor no es posesión, sino elección diaria. No todo fue rosa. Hubo recaídas, noches en que él despertaba gritando por su padre.
O yo soñaba con el puñetazo que nos separó. Discutíamos por tonterías, si el pan con tomate lleva ajo o no. Pero siempre volvíamos. Más fuertes. Como el Eixample reconstruido tras bombas pasadas. Un año después. En la azotea de nuestro nuevo hogar. Con la Sagrada Familia al fondo y el sol poniéndose en un incendio anaranjado. Nos casamos en una ceremonia civil íntima. Amigos. Mi hermana con su familia. La madre de José bendiciéndonos a regañadientes con un «que Dios os guarde». No hubo anillos de oro. Solo promesas grabadas en el alma, sin mentiras. Para siempre. Hoy. Miro atrás y veo que el robo no fue del reloj, sino de nuestras almas temerosas. Barcelona nos devolvió todo. Envuelto en su caos romántico. Somos dueños no de un restaurante, sino de un amor que sobrevive tormentas. Y en las noches de Gregal, cuando el viento aúlla secretos, José me besa y susurra, gracias por ser valiente. Yo sonrío, sabiendo que la verdadera herencia es esta, un hombre que me eligió. Y una ciudad que nos vio renacer. Fin.